Palestina. Beliau dari Palestina, sudah di Indonesia dari beberapa waktu atau dari tahun yang lalu. Insya Allah akan berbagi ilmu juga informasi tentang Palestina, dan mudah-mudahan juga nanti kita bisa menyisihkan harta kita, bagian dari kepedulian kita terhadap saudara kita di Palestina, berapapun itu adalah bagian dari amal saleh kita. Terlebih ini dari bulan Ramadan, bulan Rasulullah menganjurkan kita memperbanyak dan memperlebar kebaikan kita, dan salah satunya dengan bersedekah kepada siapapun, termasuk saudara kita nanti di Palestina. Demikian Bapak Ibu sebagai pengantar, insyaallah nanti kita akan dengar tausiah berbagai ilmu dan pengalaman dari Syekh Bakar. Ya, mohon sekali lagi tidak membuat terlebih dahulu. Ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katsira. Fi bidayah نسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل منا الصلاة والصيام والدعاء والقيام، وأن يجعلنا الله تعالى من عتقاء شهر رمضان. ثم ثانيا نشكر لكم هذا الحضور، فنسأل الله تبارك وتعالى أن يجعل هذا المقام والمجلس في ميزان حسناتكم جميعا. Bismillah. Kemudian yang pertama setelah beliau bertahlil memuji Allah Subhanahu wa taala, kemudian bersalawat kepada baginda Rasulullah SAW. Kemudian beliau berterima kasih, mensyukuri Allah Subhanahu wa taala kembali pertemukan kita di bulan yang suci, bulan suci Ramadan. Pun demikian beliau bersyukur Allah Subhanahu wa taala kumpulkan kembali kita di tempat yang mulia. Insya Allah apa yang kita lakukan di tempat di masjid yang mulia ini menjadi pemberat timbangan kebaikan kita kelak di akhirat. Amin. أيها الكرام، يقول ابن القيم رحمه الله تعالى: لنا في القرآن الكريم ثلاثة حضور أو لنا ثلاثة أوامر فيه. Berkata Imam Ibnu Qayyim kepada kita semua, kata beliau, hak Al-Quran itu kepada kita ada 3. نعم. الأمر الأول هو حق القراءة. Yang pertama, hak Al-Quran atas kita membacanya. نعم، وهذا يكون بابا من أبواب الحسنات، والدليل على هذا الحق قول النبي صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله تعالى فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. Yang pertama, hak kita kepada Al-Quran yaitu dengan membacanya, dan ini menjadi pintu pertama kebaikan atas kita terhadap Al-Quran. Wajibnya kita membaca Al-Quran sebagaimana sabda baginda Rasulullah SAW, dan ini menjadi tanda kebaikan untuk kita semua. Kata baginda Rasulullah SAW, setiap huruf dalam Al-Quran itu satu kebaikan, dan setiap huruf itu akan dikalikan 10 kebaikan. Jadi satu huruf itu 10 kebaikan. Kata beliau Rasulullah SAW, kami tidak mengatakan bahwa alif lam itu satu huruf, namun al-alifu wal-lamu wal-lamu wal-mimu 3 huruf. Jadi maka ketika kita membaca alif lam mim berarti ada 3. نتدبر كلام الله تبارك وتعالى عندما نقرأه. Kemudian hak Al-Quran atas kita semua yang kedua adalah mentadaburinya, merenungi, mempelajari dan mendalami apa saja makna-makna yang ada di dalam Al-Quran. بقول الله تبارك وتعالى: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Afala yatadabbaruna al-Qur'an?" Apakah kalian sekalian tidak mentadabburi Al-Qur'an, ataukah ada sesuatu di dalam hati kita semua sehingga kita tidak bisa mentadabburi Al-Qur'an? أما الأمر الثالث وهو حق التطبيق والعمل بالقرآن الكريم. طبعا وهذا لا يكون إلا بعد المداومة على القراءة والتدبر عندما نقرأ كلام الله تعالى. Kemudian yang terakhir, yang ketiga adalah hak Al-Quran atas kita semua adalah dengan mengamalkannya. Isi, kandungan, makna-makna yang ada di dalam Al-Quran. Dan ini tidak bisa kita dapatkan, tidak bisa kita lakukan, melainkan setelah kita mendawamkan
senantiasa membaca Al-Quran, kemudian mentadaburi, menyelami, mempelajari apa saja makna-makna yang ada di dalam Al-Quran. Maka setelah itu tahapannya adalah kita mengamalkan isi kandungan yang ada di dalam Al-Quran. نعم نحن في غزة بفضل الله تبارك وتعالى عندنا اهتمام كبير في القرآن الكريم وحفظ القرآن الكريم وتعلم أحكام القرآن الكريم. Kami, kata beliau, Ahlul Gaza, orang-orang Gaza, penduduk Gaza itu, alhamdulillah Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan keutamaan dengan dimudahkannya untuk senantiasa membaca Al-Quran, mempelajari, mentadaburi, dan mempelajari ahkam-ahkam serta hukum-hukum yang ada di dalam Al-Quran. Nah, كما تعلمون وتشاهدون في الميديا وغير ذلك أن الحرب الآن قائمة على غزة. بسبب هذه الحرب قد دمرت جميع المساجد في غزة، طبعا يلحقها البيوت والمساجد والمستشفيات وكل بناء قائم في غزة. Sebagaimana yang para jemaah lihat di video-video yang tersebar di media sosial, yang lewat di HP kita atau di elektronik kita, telah dimulai sudah setahun lebih peperangan dan genosida yang dilakukan oleh orang-orang Yahudi Israel terhadap Ahlul Gaza, para penduduk Gaza dan Palestina. Akibat perang ini telah hancur berbagai macam markas atau gedung-gedung pendidikan, masjid-masjid yang ada di Gaza. Walhasil seperti itulah sekarang Gaza hancur lebur, tidak ada tersisa kecuali hanya potongan-potongan bangunan saja. Nah, فبسبب هذا القصف لكن ما زلنا بفضل الله تبارك وتعالى مستمرين على مسيرة القرآن الكريم ولم نقطع القرآن الكريم حفظا وتلاوة. Tapi bersamaan dengan terjadinya perang ini, para penduduk Gaza ini mereka tidak meninggalkan Al-Quran, Pak. Mereka masih senantiasa melazimi membaca Al-Quran, mempelajari Al-Quran, padahal kondisi mereka itu sangat prihatin, sangat kritis. Namun Ahlul Gaza itu istimewanya mereka tidak pernah meninggalkan Al-Quran, apapun kondisi mereka. Nah, بفضل الله يعني أنا الآن مدير دائرة القراء في غزة وما زلت بفضل الله تعالى، فكل يوم تأتيني تقارير وأنا أشاهدها هنا الآن قبل قليل بفضل الله تبارك وتعالى نداوم ونتابع مراكز التحفيظ القرآن الكريم على مستوى قطاع غزة في هذا الوقت. نعم موجود. Dan alhamdulillah beliau ini termasuk dari pengurus budir salah satu markas lembaga Ma'had di mana di dalamnya mempelajari Al-Quran, menghafal Al-Quran, dan setiap saat datang ke beliau kabar-kabar bagaimana kondisi para santri, para pelajar Al-Quran di Gaza. Termasuk baru-baru saja beliau mendapatkan kabar bahwasannya kegiatan yang biasa berjalan sebelum terjadinya perang sampai detik ini masih berlanjut. Mereka masih menghafal Al-Quran, masih mempelajari Al-Quran. Nah, آخر إحصائية قمت بها بالأمس قمنا ببناء 35 مسجدا 35 مسجدا من البلاستيك. هذه المساجد التي قمنا ببنائها والإشراف عليها بفضل الله تبارك وتعالى 35 كلها تعمل بمراكز تحفيظ القرآن الكريم. Alhamdulillah beberapa hari yang lalu beliau dan teman-teman beliau di Gaza dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala telah membuat masjid sekitar 35 masjid tapi berbahan baku plastik. Dan masjid-masjid ini dipakai untuk menghafal Al-Quran, mempelajari Al-Quran, melaksanakan sholat dan kebaikan-kebaikan lainnya. Alhamdulillah. Nah, وقبل بالضبط يعني حتى نكون واضح قبل 4 أشهر صعد من الأخوات 300 أخت يعني 300 طالبة سردت القرآن الكريم من أوله إلى آخره بالغيب على جلسة واحدة تحت مسجد من البلاستيك لأن المساجد قد دمرت. طبعا هذا كله بفضل الله تبارك وتعالى يدل على الاهتمام بالقرآن الكريم. Alhamdulillah ibu-ibu bapak yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekitar 4 bulan yang lalu ibu-ibu dan para akhwat di Gaza sekitar 300 orang mereka telah melaksanakan tasmi Al-Quran dari Al-Fatihah sampai Anas. 300 orang jalsah wahidah, satu majelis tasmi Al-Quran dari Al-Fatihah sampai Anas, satu kali majelis. 300 orang
di dalam masjid-masjid yang terbuat dari plastik demikian. نعم هذا يا كرام وغير ذلك يعني هذه 300 في وقت الحرب لكن قبل الحرب ربما سمعتم ببرنامج صفقة الحفاظ الذي يقيم في غزة الذي سرد القرآن الكريم في غزة على جلسة واحدة 5000 أخ وأخت غيب هذا طبعا قبل الحرب. Yang tadi yang kita sampaikan 300 para ibu-ibu dan akhwat di Gaza itu telah mentasmikan 30 juz sekali majlis itu ketika dalam kondisi perang. Padahal kalau bapak ibu tahu, kalau bapak membaca atau mendengar kabar sebelum terjadinya perang Tufanul Aqsa ini, para penduduk Gaza mereka sekitar 5.000 orang, laki-laki dan perempuan telah melaksanakan tasmi Al-Quran 30 juz sekali majlis. Maka setelah acara ini tidak lama terjadilah 7 Oktober. Demikian Pak. كان أكبر عمر بين الذين سردوا امرأة عمرها 70 سنة وأصغرهم كان طفلا عمره 8 سنوات. ربما تستغربون يعني عمره 8 سنوات ويقرأ القرآن بالغيب على جلسة واحدة. نعم قرأ القرآن على جلسة واحدة وكان بإشرافنا بفضل الله تعالى. Kemudian dari 5.000 ibu-ibu, perempuan, laki-laki yang telah mensetorkan Al-Quran 30 juz sekali majlis, ada akhwat yang menarik. Beliau ini nenek-nenek Pak yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, umurnya 80 tahun, tapi mampu mensetorkan Al-Quran 30 juz sekali majlis. Itu yang paling tua dari 5.000 yang mensetorkan, yang mentasmihkan Al-Quran 30 juz, dan yang paling kecil berumur 8 tahun. طبعا هذا كله موجود وموثق عندنا ومعروف. من يتابع برنامج صفوة الحفاظ احفظ اسم الشيخ حتى تقولوا صفوة الحفاظ، فهم صفوة الحفاظ هؤلاء إذا كتبتم على جوجل أو غير شيء يجد لكم وتظهرون، يظهر لكم حتى الذين قرأوا هؤلاء أكرمناهم بجوائز كبيرة منها 10 عمرات إلى بيت الله الحرام. Baik, dan alhamdulillah yang demikian di Gaza ini sudah ma'ruf Pak yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sudah biasa mereka melakukan tasmi Al-Quran yang demikian. Maka istilahnya itu acara ini namanya Sofatul Hufaz. Mereka para penghafal Al-Quran yang sering melakukan acara-acara tasmi bersamaan Pak. Bahkan luar biasa, dari mereka yang paling terbaik dari mereka itu kadang diberikan hadiah berupa umrah ke Baitullah Pak. Alhamdulillah. باهتمامنا للقرآن الكريم وحفظنا للقرآن الكريم. لماذا هذا؟ لأننا نعتقد اعتقادا يقينيا أن النصر والتثبيت لا يكون إلا بالقرآن. Kenapa demikian Bapak-bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala? Karena perhatian yang begitu besar para penduduk Gaza terhadap Al-Quran. Hafalnya, mereka mengamalkannya dengan didasari yang kuat terhadap Allah Subhanahu wa taala, bahwa kemenangan yang akan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka semua, keteguhan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka semua, sumbernya tidak lain dan tidak bukan kecuali dari Allah. نحن نعلم أبناؤنا القرآن الكريم في عمر 6 سنوات. Maka untuk kita sekalian, bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hendaknya mari kita menanamkan niat yang baik, semangat yang luhur, bagaimana kita mampu membaca, menghafal Al-Quranul Karim. Bahkan dikatakan untuk Gaza, mereka memulai mengajarkan Al-Quran kepada anak-anak mereka ketika anak-anak mereka berumur 6 tahun. Saking pentingnya Al-Quran bagi mereka. نعم نعلمهم في عمر 6 سنوات ثم يبدأون بالتلقي وهكذا إلى أن يصل عمره 10 سنة 11 سنة 12 سنة. القرآن الكريم كاملا بفضل الله. Mereka memulai mengajarkan Al-Quran kepada anak-anak mereka ketika anak-anak mereka berumur 6 tahun Pak. Dengan seperti apa caranya? Dengan ditalakikan Pak, dibacakan kepada mereka sampai mereka, anak-anak mereka umur 12 tahun, 10 tahun, maka mereka sudah hafal Al-Quran Pak. Bahkan hafal dan mungkin hafalan mereka. لا أريد أن أطيل عليكم، نكتفي إلى هنا. فلذلك نحن نطلب منكم الدعاء ونطلب منكم التمكين لأهل غزة حتى ينصرهم الله تبارك وتعالى ببركة حفظ القرآن الكريم.
beliau tidak akan panjang kata untuk menyampaikan sampai sekarang sampai ini, dan ya mohon maaf juga kepada para jemaah sekalian, beliau tidak bisa menyampaikan lebih panjang materi beliau. Yang pertama, beliau meminta doa dari para jemaah sekalian, semoga Allah Subhanahu wa taala lekas Gaza. Kemudian juga beliau meminta doa dengan berharap keberkahan di dalam Al-Quran kepada para jemaah, semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan kepada Nahdlatul Gaza, kepada orang-orang Palestina. Kemudian beliau meminta doa pula, insya Allah beliau malam ini akan safar lanjut jauhlah ke Batam. Jadi beliau tidak menyampaikan, mohon maaf kepada para jemaah sekalian, tidak bisa lebih lama di Masjid At-Taqwa ini. Semoga pada kesempatan lain waktu Allah Subhanahu wa taala kembali mengumpulkan kita di masjid yang mulia ini. Amin. Jazakallahu khairan, barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo. Sama offense. Gimana? Ayo. Gimana? Nah, ini mudah-mudahan jadi penghafal Quran seperti Syekh. Masyaallah. Waalaikumsalam. Ini? Iya. Syal habaib hada. Nomor rekening? Siap. Nanti ya. Oh, ya. Ya, siap. Berikan tanda tangan. Mudah-mudahan anak-anak jadi penghafal Al-Quran. Ini calon penghafal Al-Qurannya sini. Masuk YouTube nih. Nama Syekh. Sudah? Ayo, sudah. Ada lagi? Berikan tanda tangan. Mudah-mudahan anak-anak jadi penghafal Al-Quran. Ini calon penghafal Al-Qurannya sini. Masuk YouTube nih. Nama Syekh. Sudah? Ayo, sudah. Ada lagi? Gaza. Kemudian juga beliau meminta doa dengan berharap keberkahan di dalam Al-Quran kepada para jemaah, semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan kepada Nahdlatul Gaza, kepada orang-orang Palestina. Kemudian beliau meminta doa pula, insya Allah beliau malam ini akan safar lanjut jauhlah ke Batam. Jadi beliau tidak menyampaikan, mohon maaf kepada para jemaah sekalian, tidak bisa lebih lama di Masjid At-Taqwa ini. Semoga pada kesempatan lain waktu Allah Subhanahu wa taala kembali mengumpulkan kita di masjid yang mulia ini. Amin. Jazakallahu khairan, barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.